Беләһеңме, Гүзәл, Хәйбулла юлдары ошолай бейей. Хәйбулланың кар кешеләре шулай бей. Хәерле сәгатьтә. Кәефең булай. Ару күренә, Газиз. Ысынлап та шулай, Гүзәл, сөнки мин оптимист. Мин һәрвакыт ярым тулы сынаяк күрәм, ярым буш түгел. Эх, карарны мин һине тайгала. Ярым коры шырпы, ярым үткер бысак, ярым ядрәле мылтык менән, һине ярым ас аюдар ураткан. Беҙ күмәк, Гүзәл. Һәм хатта кар кешеһенә лә берләшеп каршы тора алабыҙ. Сукмар менәнме? Пессимист бит мендәр астына бысак һалырда. Оптимист та шулай ук. Бәлки, торт менән килерҙәр. Һәр саҡ шулай оптимист юлдаш йырсылары. Юлдаш йыры һәвәткәр башҡарыусыларҙың асыҡ республика конкурсы. Проект маҡсаты һәм үҙенсәлеге яңы исемдәр асыу. Район, ауылдарҙан һәләтле башҡарыусыларҙы халыҡ гәүһәрҙәрен табып, ҙур сәхнәгә сығарыу. Конкурста төрлө һөнәр кешеләре ҡатнаша. Төҙөүселәр, инженерҙар, һатыусылар, уҡытыусылар һәм башҡалар. Уларҙың күбеһе сәхнәгә беренсе тапҡыр күтәрелә. Юлдаш йыры һәләттәрҙе табып, уларға ҡанат ҡуйып, ҙур йыр юлына сығара һәм оҙата бара. Сөнки 10 йылдан ашыу бер девизға тоғры ҡала. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Туғыҙ! Нәғим Нуриманов, Күгәрсен районының Бикбулат ауылынан. Тимәк, һеҙ хәрби оркестрда хеҙмәт иткәндә уйнайһығыҙ торбала һәм барабандарда. Барабан, бас-гитарала ойнарға тура килде. Эстрада ансамбльда. Тимәк, 90-нчы йылдарда һеҙҙең бик күп төркөмдәр күп, мөмкинлек бар ине үҙегеҙҙең төркөмдө лә булдырырға. Бар ине төркөмдө лә булдырырға. Ауылға ҡайтҡас инде, ауыл ерендә ундай көслө музыканттар юҡ. Шуға күрә беҙҙең ул тема ябыҡ тип һаналһаҡ та була инде. Нәғим Нуриманов исеме ғөмүмән республикала бик таныш. Һеҙ һәр ваҡыт музыкант, һәр ваҡыт ҡартаймайһығыҙ. Беҙ ситтән тороп ҡараһаң ғына йөҙгә, нигә генә ҡартыраҡ күренәбеҙ. Эстә беҙҙең йөрәк 18 йәшлек тип әйткәндәре лә бар. Ә был нимә менән бәйле? Бәлки шул уҡ теге ҡурай, йырлау менән бәйлелер, ниндәйҙер уның сихри көсө? Йышылаһың да йышылаһың, яңыраһыңмы, ниндәйерәк бына ҙур һүҙ менән әйткәндә йәшәтә, дауам иттерә һинең тормошоңдо. Һәм дә инде ул көс бирә, тағын да алға ынтылырға. Ер буйынса һеҙҙең алға ҡуйылған маҡсаттар ниндәй? Бына тип әйткем килә ине. Мин бына Ҡурайҙа уйнарға өйрәнгәс, сәнғәт училищеһын уҡып бөтөргәс, мин үҙемде бөйөк ҡурайсы, шулай тип, эстән генә мин уҡып сыҡтым да, мин бына ҡурайсы булдым тип уйлаған ваҡыттарым булды. Улай түгел икән, бына ҡурайҙы ғүмер буйына өйрәнәһең. Шул уҡ бына йырға килгәндә лә, халыҡ йырын бер башҡарғанда бер төрлө булһа, икенсе тапҡыр башҡарғанда саҡ ҡына икенсе төрлөрәк тә булыуы мөмкин. Уны бер ҡасанда компьютерҙағы һамаҡ иттереп, нәҡ копияһын яҙҙырып булмайҙыр ул тип уйлайым. Бына минең шәхси уйым инде. Һәр саҡ йәш, һәр саҡ дәртле һәм халыҡ йырҙарын яратыусы Күгәрсен егете Нәғим Нуриманов. Бүреләргә тулған хистәремде бүгін килеп сәскә аттарам. Теләһәң яндырлат минең менән, саҡҡыларҙан ялҡын саҡырам. Борма урау юлдар менән, һиңә килдем бүгін ҡәҙерлем. Үкенеүҙәр үткәндәрҙә ҡалһын, бөгөнгөнөң беләй ҡәҙерен. Борма урау юлдар менән, һиңә килдем бүгін ҡәҙерлем. Үкенеүҙәр үткәндәрҙә ҡалһын, бөгөнгөнөң беләй
qadırın. Kaderinde bir kösüyene olmaz, Künder almaz minin hislerini. Yanlarında gel bularman irken, irtelerin gününü isterin. Burma uğrağı yıllar menen, Yine kildim bugünü kaderlen. Ukeni udere utkenderde kolhan, Bugünü genen bileyi kaderin. Burma uğrağı yıllar menen, Yine kildim bugünü kaderlen. Ukeni udere utkenderde kolhan, Bugünü genen bileyi kaderin. Ошондай минуттарда мин һәр вакыт тулкынанам, чөнки бер нисә секундтан кадрда бердән-бер текә ир егет мин генә булмаҫмын. Нәғим ағай, әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Шәп йырланығыҙ, беҙгә ныҡ оҡшаны. Рахмат. Әйткәндәй, нисә йыл дауамында һеҙ сәхнәлә йырлайһығыҙ? 3-нче класстан микән, 4-нче класстан микән? Һикән 4-нче ел була инде. Кешеләр улай оҙаҡ йәшәмәй. Сәхнәгә сығып йырлаган тәүге йырығыҙҙы иҫләйһегеҙме? Эйе. Ниҙә йыр булды ул? Сәхнәгә сығып йырлаган Туған яғым гөлдәр иле. Шәп Туған йыр. яғым гөлдәр иле, гөлдәр сөмбөлдәр иле дип һаман да йырлайҙар бит. Шул һаман да бар ул. Һеҙ заманында йырлаганығыҙ хатта. Ни өсөн оҙаҡ йылдар дауамында йырлап, яҡташығыҙ, мәҫәлән, Ғазим Ильясов кеүек республика сәхнәләренә балҡып килеп сыҡманығыҙ заманында? Оялдым. Шаяртып әйтәм, нисектер тура килмәне инде бына. Я икенсе эш менән булып, я башка төрле мәшғүл булып, эштәр менән инде бына нисектер шулай тура килде инде. Аны аңлату кыйыныраҡ. Хәҙер инде классик һүҙҙәр менән әйткәндә, бар эштәрҙең сығып осона, һеҙ ҡоштарҙы осорға әҙерһегеҙ, йәғни йырҙарҙы беҙҙең тамашасыларға яңғыратырға. Алла бирһә, амин тигән ваҡытта тура килһен, Алла бирһә, ижад итербеҙ, еткереп торорбоҙ дигән өмөттә ҡала. Мин дә, беҙҙең тыңлаусыларыбыҙ да, тамашасыларыбыҙ да һеҙгә бары тик уңыштар ғына теләй. Амин шулай булһын. Һеҙгә лә уңыштар. Рәхмәт. Сираттағы конкурсантыбыҙ Силәбе өлкәһенән килгән Лилия Яһүҙина, иғтисадсы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Лилия, бөгөн Силәбенән Башҡортостанға ҡарап, уның иғтисади хәленә ниндәй баһа бирелнегеҙ? Я постоянно приезжаю в город Уфу и не могу нарадоваться этим городом. Здесь видно, что идет жизнь, кипит, процветает все. Башҡортостанға килеп йырлау күптәнге хыялығыҙ ине. Да, мне всегда с детства тянуло петь народные песни. Пела я на русском, а вот пошли вот эта эстрада на татарском языке, на башкирском языке, и все, мне это всегда было очень интересно. И я пришла в коллектив наш в городе Миас. Коллектив называется «Уралым». И пришла к руководителю и сказала, я вот хочу петь, попробовать. Будете заниматься? Альберт Баянович сказал, давай попробуем. Сначала в ансамбле пела, а потом уже попробовала и сольно. И, естественно, конечно, нам сложно в нашем городе. У нас нету хороших, профессионалов, которые бы там выслушали, направили и подправили, скажем так. Беҙҙең юлдаш йыры конкурсында һеҙ тәҡдим итәһегеҙ финалда бәйет йырын. Бына был жанр бит ауыр жанр. Для меня он не был тяжелый. Я, во-первых, когда услышала, я, наверное, год только вот слушала. То есть еще потом я год с ней жила там, то есть прочувствовала там ее. Потом уже начала разучивать, и вот года 3, наверное, через 2 года я ее записала, прописала, и вот. Рәхмәт әңгәмә өсөн, уның иң ҙур хыялы башҡорт ерендә, башҡорт халҡы алдында, башҡорт сәхнәһендә сығыш яһау. Һәм юлдаш йыры уның был хыялын тормошҡа ашырала инде. Уңыштар, Лилия. Силәбегә сәләм.
Бигрәк рухлы сыгыш булды ул. Лилиянан мөгаен дә Силәбе өлкәһендә башкорт рухын, башкорт мәдәниятен хагынып, һаухап яшәгәнгәлер. Бик матур сыгыш булды, Лилия, котлайбыз. Рахмат. Башкортча аралашу кыйынлыктар тудырмаймы әйткәндәй проект секторында? Тәрҗемә итәргә кирәкмәйме минем карауда? Тәрҗемә итәргә кирәк, димәк. Төрле проектларда катнашасыз, менә телевидение өлкәһендә, Силәбе өлкәһендә. На местном телевидении На выступать. местном никогда не выступала. Димәк, был һеҙҙең өсөн тәүге тапкыр. Только на конкурсах вот у себя в области, и все. Ә камералар алдында сыгыш яһау һеҙгә нисек? Перед камерами каково вам выступать было первый раз? Первый раз, ну, как на сцене, ничего сложного. Бендәй дә айырма юк. Нет. Мына ул кайда ысын профессионал. Без дә профессиональ кимәлдә был интервьюны йомгаклайбыз, чөнки катнашучыларга ни тиһәң дә ял итәргә кирәк. Янсытмайбыз артык. Шуңа күрә Лилия һеҙгә уңыштар теләйбез. Һәм әлбәттә Силәбе өлкәһендә яшәгән милләттәшләребезгә зур сәлам. Рахмат. Рәхмәт үтегеҙгә. Бына бит аңлаган. Тәрҗемә лә кәрәкмәй хатта. Илнур Калямов. Учалы музыка студияһы һәм продюсер үҙәгендә аранжировка оҫтаһы булып эшләй. Илнур, һеҙ бөгөн бик модалы, трендта булган, дефицит, кәрәкле һөнәр эйәһе аранжировка оҫтаһы. Аранжировка һәйбәт икән, йырсы йондоҙ тигән һүҙме? Юк, толанса түгел. Чөнки ул йыр аранжировкаңан калмай, иң беренсе шигырдан башлана. Шигыр әһәмиятле булырга тиеш. Шуңнан һуң шигырга һалынган көй. Көй шигырдың мәгънәһенә туры килеп һалынырга тиеш. Шуңнан һуң ул көй йырсының тембрына, манераһына дөрес һайланырга тиеш. Шуңнан һуң гына килә аранжировка. Адак йырсының сәхнәлә йырлавы. Әгәр дә ошо талаптар бер-беренә тап туры килһә, хит була. Ысынлап та үҙ ҡулында булған кешегә йырлау еңелерәкме? Әлбәттә еңелерәк. Ул дөресен генә әйткәндә, кай вакытта үзеңә талаптарды башкаларга караганда ныграк куяһың. Һәм тавыш яздырганда, унда бит үзеңнең нисек йырлаганыңды күрәң, беләң. Кай вакыт бәлки йырламас калыр дип тә, аранжировщик булып калырга гына дип уйлап куям, но Әммә ул шулай ук дөрөҫ түгел. Үҙеңде һынап ҡарарға кәрәк бит инде төрлө һанап карарга кәрәк. Учалы таланттар күп. Аранжировка оҫталары буйынса һеҙҙең конкуренттар бармы? Юк. Быныһы инде учалыларса булды. Теүәл, ҡыҫҡа, аныҡ һәм аңлайышлы. Илнур, рәхмәт, уңыштар теләйем. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Аранжировка оҫтаһы беҙҙең Юлдаш йырында шулай уҡ беренсе тапҡыр. Илнур Калямов, Учалы районының Сураман ауылы егете. Юғалтам килмәй һине. Юғалтам килмәй һине. Йөрәккә һөйөү алдың. Мәңге һүнмәҫ хистәрмәдән күңелемде яуланыр. Һине көтөп һағышланам, һөйөнәм көтөүенә. Һине уйлап, һине һөйөп, көннәрем үтеүенә. Һине көтөп һағышланам, һөйөнәм көтөүенә. Һине уйлап, һине һөйөп, көннәрем үтеүенә. Юғалтам килмәй һине, һине эҙләп яраттым. Бергә
Ağlap büyülüp yaşarga Küteler gümürlerim Bəxit günləri aldalar Kilir əli heygemen Ağlap büyülüp yaşarga Küteler gümürlerim Учалы егеті Илнур қуандырды бізді өзінің таушы менен. Сәлам Илнур. Сәлам. Хәлдәрің нисек? Аллаға шүкір, һәйбәт. Нисек уйлайсың? Қанағатландырырлык итеп йырланың мы һин? Әйе, битте. Без бик канагат, һин дә канагатыңдыр. Үз башкаруыңдан дип ышанабыз. Әйткәндәй, һин Илнур буйдакың дип ишеттек без. Әйе, бұл дұрыс. Дөресен генә әйтәле, турган гына әйтәле, ялкытманылармы һине? Касан кәләш алам дигән һораулар менән. Ялқыттылар. Ялкыттылар шул. Етәр. Еткән инде ундай һораулар менән. Мин үзем һаман да кәләш алмаган егет буларак әйтәм. Сорамагыз кешедән касан кәләш алам дип. Ул кайдан белһен ул? Шулаймы? Әлбәттә. Тапха алыр әле, өлгерер әле. Һәр бер нәмәнең үз вакыты. Дөрес. Менә хәтердә калдырыгыз, башка бер касанда Илнурга ла, миңә ла бундай һораулар бирмәгез. Артаман да еңә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Еңүгә өмет итеп килдеңме, әллә болай гына? Яллага ла кайтырганмы? Әлбәттә, һәр бер конкурска килерсен, еңүгә үмитләр. Әйе. Тормышында ла был конкурста еңүләр күбрәк булсын дип теләйбез. Уңыштар без һине күзәттербез, һинең өчен көйөрбез. Һәм төп сәхнәләр сорашканга дип һинең менән рәхмәт шашып торабыз. Рәхмәт. Һезгә дә уңышлар теләйм. Рәхмәт. Иң һуңгыһы калган миңа иң шәп хан 12. Сираттагы конкурстант безгә Ишембай районыннан килгән һәм ул һөнәре буенча хатусы Зөлфия Вәлиева. Зөлфия апа, шулай итеп авылга килгән, хатусы булып килгән ердән һезне яшь егеттәр электрлап алып калды дигән инде. Әйе. Нисек булды бу? Нисәнче елда булды? 2003 еллык менә бүгенге көне 37 ел. Иптәшем белән бергә яшәп башлаганга, законлы никах укытканга. Зөлфия апа, хатусы булганда ла, өйдә һавынсы булганда ла һез һәр вакыт йырлайһыз. Әйе. Йырларга яратам, мин бәләкәйдән йырларга яратам. Ә ни өчен кеше йырларга ярата? Мәсәлән, мин йырламаган кеше буларак бу һорау һәр вакыт кызык. Күңел шул йырга тоташкандыр инде. Күңел һез булганда ла йырлап йөрһәң рәхәт булып китә. Күңелле булганда ла йырлап йөрһәң ишәү рәхәт булып китә. Хәләт бит улыйм. Хәләт инде, тормыштан килгән хәләттер дип беләм. Йырды йырлар өчен хәләт кенә җитәме, Зөлфия апа? Хәләттә дәрттәгәрәк. Тырышлык, менә кем һезне өйрәтә йырларга? Миңа берәү дә өйрәтмәне. Халык йөрме үзеннән үзе. Ничектер үзеннән үзе килде. Рәхмәт һезгә, Зөлфия апа. Касандыр улар хатусы булып килгән хатып алусыларга карап, истән генә көйләп торган булһа, бүген ул Юлдаш йырының зур сәхнәһенә сыга.
Зөлфия апайдың яшенә һәм тәҗрибәһенә карап, без олы хөрмәт менән үзебез уның янына килергә булдык. Шулай итеп, Зөлфия апай, һаумыгыз. Кулыгызны кысайм әле. Исламда хөрмәт менән кысам. Күпме елдар дәвамында һез сәхнәле йырлайһыгыз һуң? Сәхнәдә яшьтән үк йырлайм. Нисә 12-17 яшьләрдә концертка йөри торган башлагайным инде. Конкурсларга килгәндә инде 1998 елда беренче тапкыр конкурска бардым. Анда башкорт йөрен бик үк аңлап та әйтмәйм, дөресен әйткәндә бик белеп тә әйтмәйм. Шулай да Илсе Гайса йөрен йырлап сыктым. Нисә яшьтә һезгә ошо башкорт йырын, башкорт моңын аңлау килде һуң? 36-37 яшьләр тирәһе булгандыр. Шул вакытта миңа башкорт йыры күңелгә керә. Үзем теләгем бар ине, но йырлай алмайм. Шул хәтлем йылы һәм абруйлы тәҗрибәле кеше мөнәсәбәтен тудыраһыгыз. Мөмкинме һездә кызыклар бер тапкыр? Кызыклайм әле бер тапкыр. Яшьлеге дип кайды. Юк. Йылы гына ашай дип кара. Яратып кара кызыклайм әле. Аслап та барлык катнашучыларыбызны яратабыз, кызыкларга теләйбез һәм ярдәм итәргә теләйбез мөмкин тиклем. Һезгә уңышлар теләйбез, еңүләр теләйбез. Бу проектта ла һәм гомумән тормышта ла аслап та башкорт моңын, башкорт көен аңлап йырларга гына кирәк. Без инде менә килешәбез булганса. Уңышлар һезгә артабанда. Рәхмәт. Нимә унда? Кар кешеләрен бәйтәләрме? Хәтерерәк. Мин бында яңа йыр таптым. Тыңла. Кызыгызны тыймагыз, уйнап бейеп көлмәһә, сыбык менән кыйнагыз. Ишеткәнең бармы? Буйыр. Кызлары янып тора үзләре, янып тора күзләре, ударница үзләре. Наза йыры бу. Наза әлбиттә шулай. Һине мега хәләттәр бергә тупланган ергә якын ибәргә булмай шул гүзәл. Иһанга оса башлайым шунда ук. Усмайын сала булмай. Нисек инде усматка газиз. Чөнки бар назалар, үзебезнең назалар бер урынга, бер ергә тупланган юлдаш йыры. Киләһе сыгарылышта янә яңа исемдәр, һәр эштә алга барган безнең финалистлар. Шулай булгас, кызларыгызны тыймагыз. Юлдаш йыры билдәле булу өчен бер касанда һуң түгел.